Ya, halo, selamat datang kembali di channel kita, Kokoina Project Mobimoto. Nah, jadi pertama-tama saya ucapkan dulu untuk teman-teman semua subscribers, selamat tahun baru 2025. Mudah-mudahan di tahun 2025 ini harapan kita semua tercapai. Yang belum punya RX King, segera punya RX King. Yang sudah punya RX King, pakai ngorok dong ya. Nah, jadi di konten hari ini saya mau buat konten karena kemarin Bang buat konten fullnya tentang knalpot katanya kan. Nah, jadi ini ada satu unit knalpot RX King original. Nah, ini kita mau kirim ke konsumen kita di daerah Pematang Siantar. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah order ini ya dari Siantar. Ini rencananya katanya setelah dipasang ini unitnya sold out kayaknya ke Jakarta. Jadi ini juga nanti terbang ke Jakarta lah mungkin setelah terpasang di unitnya ya. Jadi buat teman-teman juga yang nyari knalpot RX King style ngorok yang segelnya udah buang leher, lehernya sudah buang segel, lehernya sudah buang segel dan saringannya sudah custom ngorok setan. Ini dia barangnya bosku. Nah, jadi ini di sini bisa langsung kalian lihat. Ah, ini perutnya, ini original. Ah, ini hati-hati dalam pemesanannya karena banyak sekali yang KW dan CKD. Kadang-kadang kalau sekarang ini banyak kejahatan, dia membuat mirip desainnya semua. Mulai dari plastiknya, kotaknya, kita kira nanti original. Ah, ini sudah saya pastikan 100% original. Jadi hati-hati buat teman-teman yang mungkin berbelanja di luar sana ya. Saya nggak, ibarat kata bukan harus ke saya juga kalian beli. Tapi hati-hati dalam pembelian knalpot set ini. Nah, jadi kalau untungnya beli di Kokoina Garage Medan di toko kita, kita pastikan ini semua ori. Lehernya ori. Nih, ini lehernya ori, tapi sudah buang segel. Nah, ini original tapi lehernya udah buang segel nih. Lehernya udah buang segel. Nah, tapi tetap dia mulus karena banyak kemarin kasus dia buang buang segel lehernya gosong ini bosku, gosong. Jadi hati-hati. Nah, jadi kalau kalian mau yang pasti-pasti ya boleh order ke kita juga gitu. Nah, ini dia tetap asli. Dan yang tidak kalah menariknya ini kan. Nah, ini dia saringan ngorok setan. Ini basicnya original, plastiknya pun masih ada nih. Ini basicnya original, kita custom balik. Nah, sesuai dengan keinginan teman-teman yang di kota Medan lah pada khususnya. Saringan ngorok setan style Medan. Yang ngorok-ngorok yang kalian tengok di video TikTok, yang di YouTube. Ah, inilah dia bosku. Boleh ini aja pun kalian order, boleh juga ada di Shopee kita, ada di TikTok kita, langsung kalian DM kita atau langsung kalian WA kita, kirim langsung kayak mana pun bisa. Ah, oke. Kalau untuk nomor handphone kita di Google Maps pun ada, kalian buka aja Kokoina Garage Medan ada. Nah, jadi ini kita kirim udah lengkap semua. Ah, ini baut L-nya pun udah ada. Ah, ini udah custom ya. Ini ori custom. Ah, ini plastiknya kayak gini lah ya. Jadi biasa kita apalagi lah masukkan ke sini langsung. Kalau misalnya langsung dia pesan satu set, dia langsung kayak gini kemasannya. Oh, terbalik. Ini yang di bawah. Nah, kemasannya langsung seperti ini. Tinggal kita ginikan aja. Tapi kalau misalnya kalian mesan saringan doang tanpa ini, nanti paketannya seperti ini kira-kira. Nah, ini kita udah taruh lagi alasnya dalam lah ya. Jadi ini kayak gini, ini dibuat ini ujungnya ini supaya aman, nggak penyok. Ini memang rentan untuk penyok, tapi jangan khawatir bosku, yang mana tahu penyok-penyok dikit pun ini nggak ada masalah, suara nggak akan berubah. Ini ya namanya ini tipis ya kan, makanya kita akali pakai ini. Tapi kalau misalnya penyok dikit pun ya paling kalian tinggal ketok aja pakai tang sikit bisa lah ya kan. Mana tahu kadang-kadang kan pengiriman ini kita nggak tahu ya kan, kita udah buat safety tapi dicampakkan cemana-cemana ya kan. Nah, kira-kira kayak gitu, tapi jarang sih ya. Nah, kayak gini ini teman kita yang order ini, ada yang ke Aceh, ada yang ke mana tadi ini 3 ini di order sama teman kita. Nah, jadi kalau untuk suaranya mungkin udah ada juga di vlog saya sebelumnya karena ini fokus ke
penampakannya lah, karena ini mau kita packing, mau kita kirim ke pematang siantar. Jadi tadi kebetulan dia mau cepat sampai gitu ya. Jadi Bang, kalau bisa pengirimannya via bus gitu. Jadi kebetulan karena kalau ke Siantar ada di dekat kita Intra, Sentosa sama Paradep kalau nggak salah, sama El Divo ya. Jadi intinya kalau pengiriman ke Siantar bisa kita proses via bus juga. Tapi kalau yang lain-lain ke SM Raja yang agak jauh itu memang agak susah bosku, karena kita agak nggak ada waktu lah intinya. Tapi karena ini berhubung dekat dari tempat kita, bolehlah. Nah, tapi kalau mau teman-teman mau kirim, mau ke Kalimantan, Surabaya, mau ke Jawa, mau ke Aceh, nggak ada masalah. Tapi tetap pengiriman nanti via JNT. Nah, itu kira-kira ya. Dan selain itu, boleh kemari kameramennya. Nah, sini. Ini juga kelengkapannya semua ini ya. Jadi lengkap semua. Nah, ini saringan ngorok setannya tadi. Ini lehernya sudah buang segel. Dan ini semua perintilannya lengkap. Ini packing atas. Nah, ini cincin. Dan ini apa sih namanya pengikatnya ya? Inilah dia. Baru ini apa namanya? Packing tengah. Nah, dan ini yang selalu saya bilang nih. Ini yang saya bilang selalu opsional. Ini apa, knalpot di sini nanti, tempat di sini deh nih. Sini. Masuk ke dalam cis gini. Jadi kalau misalnya knalpot cagak dua pun nggak apa. Tapi ini opsional ya. Ini kalau misalnya ada, saya kasih bonus gitu loh intinya. Jadi kadang-kadang mana tahu kemarin teman-teman nggak dapat ini, ya memang ini opsional. Tapi ini kebetulan kalau ada pasti kita kasih ini bonusnya. Nah, jadi ini total ini ya, lengkap ya. Ini semua lengkap full ori. Nah, ini juga ori. Nah. Dan yang tidak kalah lagi ada stikernya kita kasih. Nah, ya kan? Nah, oke bosku ya. Jadi untuk pengiriman ini cukup simple aja karena kotaknya juga udah lengkap nih. Kotaknya ya. Langsung kita buka seperti ini. Nah, jadi di sini ada apanya biar sama-sama enak ya kan. Kita agak-agak kita bungkus sedikit lah ya kan. Nah, biar agak aman deh sedikit dalamnya nanti. Tunggu ya, kita singkirkan dulu ini. Kita amankan dulu knalpotnya ini dulu. Ah, sip. Oke. Kira-kira seperti ini ya bosku ya. Kira-kira seperti ini ya. Ini langsung kita masukkan ke dalam seperti ini. Dan perintilannya juga tidak lupa ya. Ini semua kita masukkan. Nah, 1, 2, 3, 4, 5. Nih, kita masukkan ke dalam. Oh iya. Baru ini juga kita masukkan ke dalam. Nih. Langsung kita masukkan ke dalam ya, bosku. Oke, jadi seperti itulah dia kira-kira ininya. Ini tinggal kita apa? Tinggal kita susun. Nah, oke, langsung kita packing ya. Nih. Oke, jadi demikian aja untuk paketannya. Akan segera kita kirimkan. Selamat pakai nanti untuk kawan kita yang order dari Siantar ya. Siapapun nanti yang pakai ini. Satu lagi, jangan lupa nanti settingan ngoroknya tetap disesuaikan spuirnya. Jangan nanti berharap ini udah diganti semua. Loh, kok nggak ngorok bang gitu. Nah, jadi seperti di deskripsi atau sebelum di konten-konten sebelumnya juga saya sudah jelaskan. Ini semua pendukungnya udah oke. Akan tetapi untuk menghasilkan ngoroknya tetap disesuaikan spuir setnya. Jangan nanti kalian pakai spuir standar ya tetap nggak ngorok juga, nggak keluar dia gitu bosku. Bassnya pun nggak keluar. Jadi tetap kalian sesuaikan spuir setnya. Pilot jet, main jet sesuaikan dengan spek kereta kalian. Misalnya kalian porting, udah porting belum, udah remer belum gitu. Jadi operasinya operasi berapa harus disesuaikan biar nanti kita bisa sesuaikan untuk spuir setnya. Jadi mana tahu teman-teman kurang mengerti tentang settingan tentang settingan spuir setnya ukuran berapa, nanti kalian boleh langsung DM kita atau WA kita. Biar kita sesuaikan dengan spek mesin kalian.
Tapi intinya kalau kalian order dengan kita, nanti kalian nggak order dengan kita cuma nanya, bang, prosesku sekian, berapa ini pilot jet jetnya, sementara kalian nggak ngorder sama kita. Jadi kan agak, ya you know lah ya kan sih. Jadi intinya kalau kalian mau order sama kita, bisa kalian bertanya gimana untuk settingannya. Dan satu lagi, jangan lupa karbunya wajib ori, dan membran setnya wajib ori sama rumah-rumahnya semua. Jangan nanti membran pun KW. Tetap juga nggak enak dia. Baru yang terakhir, tutup hawa, pampas atau coak keliling. Nama istilah di Medannya, pampas katanya. Pampas coak keliling, tapi dengan catatan wajib pakai busa. Kalau bisa busa yang original, cuman sekarang ini agak sedikit susah. Dan harganya pun melambung tinggi, ada yang 250.000, 200.000-an lah harga busa hawanya. Ya kalau memang agak sedikit berat kalian rasa, atau bahkan gak ada barangnya pun susah, karena memang nggak produksi lagi ya untuk busanya. Bisa kalian pakai yang biasa juga. Nah, kalau yang biasa ada juga sama kita. Oke bosku ya, jadi mungkin nanti kalau sempat videonya pengantaran atau apa, kita buat nanti cuplikannya untuk mengantarkan ini. Oke, demikian aja video kita. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Kita mau antar ini dulu. Thank you. Oke bosku ya, jadi kita mau ngantar paketnya tadi ke loket ya. Ke loket Intra, sekalian kita mau ngantar paket juga ke JNT dan Shopee. Oke, itu untuk paketnya, itu dia belakang bisa disorting. Paket yang mau kita kirim ke Siantar naik bus antara Intra atau Sentosa, nanti ikuti terus. Ini kita baru keluar dari rumah, kita mau antarkan langsung bosku ya. Tuh jalannya tuh sepi ya kan. Oke, kita langsung kirimkan ya. Oke, nanti kalau udah mau nyampe kita lanjut lagi videonya bosku ya, karena kita mau ngirim paket apa ini dulu. Intinya kita ini mau kirim ke antara Intra dan inilah apa namanya, Sentosa. Nah ini nggak jauh lah dari tempat kita ini, tinggal belok ke kanan, kita ngantar paket, nanti kita sambung videonya. Oke. 1 hour later. Oke bosku ya, kita lanjut videonya. Udah selesai kita ngantar paket tadi. Nah ini udah dekat ya, kita udah mau di stasiun Intra atau Sentosa. Oke, bisa lihat ke depan aja lah. Kita masuk ke kiri ini ya. Itu dia ya unitnya. Oke ya, jadi aku mau antarkan paketnya dulu bosku ya. Aku antar. Antarkan paketnya, ngantar paket. Siantar. Tutupkan ini ya. Tunggu. Oke, kita antar bosku. Ini kita langsung antar paketnya ya. Kak, ini kak, paket yang tadi aku bilang knalpot. Ini ada resinya kan kak? Bisa ku apa? Ya. Itu nanti ngambilnya di loket mana kak? Ramayana. Ramayana, oke. Yang ini mobilnya? Iya. Oke. Ini ya kak? Oke bosku ya, jadi inilah dia. Ini loketnya. Loket Ramayana. Oke, jadi ini ya mobilnya, ini
pengambilannya di loket Ramayana. Mobilnya yang ini. Sentosa ya. Jadi nanti tinggal abang ambil aja di apa ini, Bang Eben. Langsung ambil di loket Ramayana. Ini berangkat langsung ini. Oke. Jadi udah selesai ya. Demikian aja proses pengiriman knalpot kita hari ini. Dan ini juga apanya ya, loketnya. Oke. Jadi ini mobilnya langsung berangkat tuh, Sentosa. Tuh udah berangkat. Tuh. Langsung gaspol. Oke, langsung kita balik ya. Ini dia. BK 7504 LC. Jadi mungkin demikian aja video kita hari ini. Pemakingan sekaligus pengiriman paket knalpot set RX King custom ngorok setan udah done ya, yang ke Siantar. Alatnya juga udah terbang. Oke, kita baliklah karena udah selesai. Jadi buat teman-teman juga yang mau order, jangan segan-segan, langsung kalian order, DM kita, WA kita, biar langsung kita kirim ke kota kalian. Mulai dari Sabang sampai Merauke kita udah biasa ngirim bosku ya. Jadi kalau untuk pengiriman itu biasanya kita pakai JNT. Tapi kalau misalnya ke Siantar dekat-dekat sini tadi, bolehlah pakai bus. Tapi kalau yang lain-lain agak susah memang bosku. Lebih bagus pakai pengiriman kurir aja ya. Oke, kita tunggu orderannya. Terima kasih. Seperti biasa jangan lupa subscribe, like, share, dan komen kalau kalian suka dengan video-video kita, agar kita lebih semangat lagi buat video tentunya untuk kalian semua. Oke, thank you. Bye-bye.